Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore anak-anak, selamat petang anak-anak Madrasah Tahfiz Khairul Kalam Shah Alam Selangor Darul Ihsan. Di masa yang masa yang sangat mahal ini, kita lanjutkan siri cerita kisah solihin. Maaf ya, cerita si anak namanya Asma. Siapa namanya? Asma Harun. Masya Allah, Ustazah Asma Harun, sama nama ya. Dia anak pertama. Tiba-tiba bapaknya eksiden di highway. Dibawa ke hospital. Bapak ini ternyata 95% otaknya rusak. Hempasan eksiden tadi. Jaga ya, kalau naik motor kena pakai helmet. Dia naik kereta, katanya eksiden, hempasannya sangat kuat. Dibawa ke hospital, ternyata 95% sel-sel otak ini sudah rusak. Maka bapak tadi koma. Masuk hospital, masih ada 5% lagi yang bertahan. Kalau semuanya rusak, habislah. Manusia ini yang kontrol otak. Mata boleh melihat, boleh bercakap, boleh bergerak, boleh mendengar, boleh berpikir. Itu kerja otak. Sistem kontrolnya di otak semuanya. Bila otak sudah rusak, semua nanti tak berfungsi. Bapak ini 95% otaknya sudah rusak. Lalu bila masuk hospital, koma. Waktu itu anak tadi umur berapa? 2 tahun. Waktu masuk hospital anaknya umur 2 tahun. Masih kecil. Dia anak pertama. Tapi ibunya sabar. Dia tetap mendoakan suaminya, ayah kepada anak ini agar dijaga Allah. Anak itu selalu bertanya tentang ayahnya. Yang bagusnya anak ini dididik dari awal, umur 6-7 tahun dididik dengan sholat. Dari umur 7 tahun tidak pernah tinggal sholat tahajud. Tidak pernah tinggal dari umur 7 tahun. Karena maknya mak tahajud, atuknya, neneknya semua ahlu tahajud. Bagi orang yang taat, sembahyang tahajud itu sama dengan sembahyang fardu. Bagi orang yang saleh, sembahyang tahajud sama dengan solat fardu. Sama penting. Sembahyang sunat penting. Jangan malas sembahyang sunat. Baik. Umur 7 tahun start sholat, tidak pernah tinggal tahajud. Subhanallah. Emaknya masukkan dia ke tahfiz, umur 10 tahun hafal Quran. Umur 10 tahun sudah hafal Quran. Hari-hari tahajud baca Quran, 2 juz, 3 juz, 4 juz satu hari. Subhanallah. Bila dia sudah umur 17 ke 18, dia cakap sama maknya, "Mak, kasihan tengok ayah ya," katanya. "Malam ini saya mau sholat tahajud, sholat hajat di hospital. Saya mau sholat di samping bapak. Malam ini saya akan doakan bapak, mudah-mudahan sembuh." Mula-mula kata ibunya, "Tak usahlah nak, dah 15 tahun. Dokter memang sudah pasrah. Dokter itu mengandalkan perubatan bumi. Anak itu mengandalkan perbuatan langit. Dokter tahunya hanya perubatan bumi. Tablet, minuman, dan lain sebagainya. Pil, itu perubatan bumi. Anak ini bergantung ke langit, bergantung kepada Allah. Dia pun pergi ke hospital.
Start jam 1, 1:30 dia ru'yah bapaknya dengan satu suratul Baqarah. Berapa juz tu? Dekat 2,5 juz, sikit lagi 2,5 juz. Berapa ayat? 28 286 Ghufranaka Rabbana walikal masir 285. Di ru'yahnya bapaknya dengan suratul Baqarah. Biasanya orang ru'yah baca Fatihah, baca ayat kursi. Dia satu Baqarah. Dia baca Baqarah macam-macam basmalah saja dia. Di ru'yah bapaknya dengan suratul Baqarah. Lepas itu ngantuk. Anak tadi ngantuk. Waktu dia ngantuk, dia kena tegur. Ada message. Dia dengar suara. Kaifa tanamina warrahmanu yaqadhan. Masya Allah. Kenapa kamu tidur-tiduran? Allah tidak tidur. Kamu minta kesembuhan bapakmu. Tidur kamu di sini. Allah tidak tidur. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ayat apa tuh? La ta'khudhuhu sinatun, ayat kursi. Artinya Allah tuh tidak pernah mengantuk, jangankan tidur. Kamu tiduran, kamu minta Allah menyembuhkan bapak kamu. Kena tegur dia. Dengar suara. Aneh ya? Aneh. Lepas itu dia terkejut. Wah, katanya, ada teguran. Ini mesti malaikat nih. Ini mesti Allah yang suruh nih. Dia pun baca Quran, berdoa. Subhanallah. Di antara doanya, ya man radakta Musa li ummih, ya man ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim, ya man syafaita Ayyub min balwa, ya man najaita Yunus fi banil hud. Dia orang Arab kan? Ya Allah, Tuhan yang mengembalikan Musa ke pangkuan ibunya setelah dibuang ke sungai. Nabi Musa baru lahir. Yang berkuasa waktu itu Raja Firaun yang ganas, yang kejam. Kalau menjumpai anak lelaki mesti dia penggal. Kalau anak perempuan kasih hidup, anak lelaki tidak kasih hidup. Lahir Nabi Musa. Maknya serisau, macam mana nak buat anak ni? Datang wahyu, masukkan ke dalam peti, buang ke sungai. Dia pun akur, masukkan budak baru lahir, buang ke sungai. Ada dalam Quran. Dihanyutkan air sampai ke istana. Sampai di sana nampak budak comel. Wah, ini tak usah dibunuh, ini kita pelihara saja. Dijaga oleh sampai besar. Ya Allah, Tuhan yang menyelamatkan Nabi Musa waktu dibuang ke sungai. Satu doanya. Tuhan yang menjadikan api itu boleh menyelamatkan dan terasa sejuk oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim di zaman kerajaan Namrud dibakar. Allah mengatakan kepada api, ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Nabi Ibrahim dibuang ke api. Allah cakap dengan api, api, ya naru, wahai api, kamu mesti sejuk, jangan membakar, selamatkan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim santai saja dalam api itu, relax saja, tidak ada apa-apa, macam dibeli ekon dia. Nah, ya Allah, Tuhan yang menyelamatkan Nabi Ibrahim waktu dibuang ke dalam api. Ada dua ya, cerita Nabi Musa, cerita Nabi Ibrahim. Ya man syafaita Ayyub min balwah. Wah, ya Allah, Tuhan yang menyelamatkan Nabi Ayub waktu dia ditimpa penyakit. Nabi Ayub sakit lalu sembuh, disembuhkan Allah. Ya man najaita Yunus fi banil hud. Ya Allah, Tuhan yang menyelamatkan Nabi Yunus waktu dibuang ke laut dan ditelan oleh ikan paus. Nabi dibuang ke laut, ditelan sama ikan. Ada dalam Quran. Apa dibacanya?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, itu dibacanya. Allah yang menyelamatkan Nabi Musa, yang menyelamatkan Nabi Ibrahim, yang menyelamatkan Nabi apa tadi? Ayub, Nabi Yunus, tolong sembuhkan ayahku ini. Dia pun berdoa. Duduk bapaknya. Ngomong. Cakap apa? Man anti wa maza taf'alina huna. Pahamkah? Man anti itu apa? Who are you? Maza taf'alina huna. What are you doing? Duduk bapaknya. Berkat doa seorang anak yang hafal Quran, yang bergantung ke langit, bukan hanya ke bumi. Man anti wa maza taf'alina huna. Kamu ini siapa sih? Ngapain di sini? Tapi dia ngomong Arab lah ya. Dia mula-mula macam tak berapa percaya. Cakap lagi sekali lagi. Dipikirnya entah mimpi yang angan-angan kah? Cakap lagi, man anti wa maza taf'alina huna. Bapak saya sudah sehat. Dia berdiri nak merangkul bapaknya. Bapaknya kan? Haram alaik, haram ittaqillah. Bapaknya tidak kenal sama anak gadis, padahal anaknya sendiri. Buah hati belahan jiwanya. Haram alaik, haram alaik. Dicakap haram, tidak boleh mendekat. Pak, bukan haram Pak, halal. Saya ini Asma, anak bapak. Dulu bapak tinggalkan saya umur 2 tahun. Sekarang saya sudah 17 lebih. Bapak tidak kenal saya. Bapak tertidur, terlantar di sini, koma. Allah mendengar doaku yang mengadu kepada Allah, yang bertawasul dengan Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Ayub, Nabi apa lagi? Nabi Yunus. Itu tawasul namanya. Apa namanya? Subhanallah. Kemudian dia melapor ke counter. Weh, dokter, bapak saya sudah duduk. Wah, datang dokter ke sana. Datang dokter, subhanallah, subhana man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Subhanallah. Disahkan dia sudah sehat, dia pun pulang. Setelah tertidur berapa tahun? 15 tahun tertidur. Subhanallah. Bayangkan kalau Asma tadi tidak berdoa kepada Allah, mungkin dia akan begitu seterusnya sampai ajalnya tiba. Tapi kekuatan Al-Quran, kekuatan kitabullah, kekuatan doa, Allah mengabulkan doanya. Kamu karena yakin, semakin yakin belajar nih. Banyak sebenarnya orang yang sakit terlantar di hospital tuh boleh sembuh dengan Al-Quran. Tapi tidak ada anaknya, tidak ada cucu yang mendoakannya. Kasihan. Penyakit boleh sembuh dengan Al-Quran sebenarnya. Subhanallah. Ini baru kisah Asma. Nanti ada lagi sambungannya, nanti kisah lain. Berubat dengan Al-Quran. Perubatan langit. Bukan hanya perubatan, tapi manusia yang koneksinya dengan langit itu error. Ramai manusia yang koneksi dengan langit itu tidak ada. No connection, no signal. Ramai manusia yang koneksi dengan langitnya terputus. La haula wala. Jadi duduk di madrasah Khairul Kalam ini membaiki hubungan dengan langit. Apa-apa hajat kamu, mengadulah kepada Allah. Kata Ustaz kemarin apa katanya? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani fal yastajibu wal yu'minu bil'allahum yarsudun. Surah apa? Al-Baqarah.
Al-Baqarah. Allah berjanji dalam Quran, kalau kamu berdoa, aku akan kabulkan. Kalau koneksinya dengan langit hebat, kuat, mantap, dia akan yakin. Kalau koneksinya lemah, dia suruh orang berdoa. Panggilnya imam, panggilnya ustaz, tolong doakan ayah saya, tolong salatkan hajat ayah. Kenapa? Karena koneksinya lemah. Subhanallah. Ini berkat Al-Qur'an, berkat doa seorang anak. Kemudian dia bila ayah balik rumah, ada lagi adiknya, ceritanya dalam cerita itu ada lagi adiknya, apa adik dia lagi. Jadi syukurlah kamu duduk di Ma'had Tahfiz, sekolah tahfiz itu madrasah tahfiz Khairul Kalam, belajarlah dengan baik, insya Allah doa kamu akan didengar Allah. Kamu ni tidak payah berfikir, kamu fikir untuk menginstal Quran di dada saja. Kalau ada Quran di dada, insya Allah hidup mati akan dijaga Allah. Jangan pikir kerja, jangan pikir benda lain, pikirlah Quran. Orang yang memikirkan Quran, orang itu ahlul Quran, ahlullah. Ahlul Quran itu orang yang dipilih Allah, yang dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan kamu tetap dijaga Allah dan ahli keluarga juga ya. Amin. Itu saja dulu cerita Asma yang bapaknya koma 15 tahun. Boleh sembuh dengan kekuatan doa, kekuatan munajat kepada Allah. Jam berapa? Dari jam 1:30 sampai dekat subuh. Dari jam 1:30, jam 2 sampai dekat subuh barulah duduk bapaknya. Bukan sejam, bukan 2 jam, berjam-jam. Tandanya dia tuh serius. Jadi berdoa itu bukan sekejap dapat terus. Ada yang dapat terus, ada yang lambat. Itulah dia kisah Asma. Cukup segitu dulu ya. Nanti kita sambung dengan kisah lain. Nanti Ustaz come forward. Ada tulisannya, ada sumbernya, ada sumber rujukannya, semua ada nih. Insyaallah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika ya mujibas sa'ilin wa ya akramal akramin. Allahumma shfina bil qalil minan naum warzuqna umran tawilan fi ta'atik. Allahumma shfina bil qalil minan naum warzuqna umran tawilan fi ta'atik. Allahumma shfina bil qalil minan naum warzuqna umran tawilan fi ta'atik. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warḍa'na ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.